Edda, þú ert örglega nýtt. Ó, oh, góðan! Herði, ég á að vera að fljúga til London. Vesnið er að ég var að fara að tjekka ykkur inn í flugið í gær. Þá sé ég að vefurinn mitt er búið að vera útrunnið í 2 mánuði. Og ég fatta að þetta ekki fyrir en miðnætti í gær. Og ég reyndi allt sem ég gat, ég reyndi í lögregluna, ég reyndi í allt til að reyna að laga það. Þannig að ég er bara að bíða og ég er mjög ólíklegt að ég komist með. En ég kom með mjög gott plan. Jæja, við erum mætt hérna. Sæti. Love it, cute. Já, við ætlum sem bara að reyna að væla okkur í gegn. Ég hef enga trú að því að ég sé fyrir að komast inn núna. Saka líka reyna. Yes, we can do it. Ok, check. Bye. Herri, þá erum við bara farin. Herri, réttum við þessi London. Það er ekkert London á mói. Jú. Bara réttu nokkra tíma. On the road again. I can't wait to be on the road! Já, tók úr! Ég elsku úr. Ég hafði klukkutíma til að labba úr flugvélni, fara í lestina, vera í lestinni til Paddington, að leigubíl frá Paddington að íbúðinni, fyrir sturtu, mála skiptum föt, fara inn í bíl, keyra í 20 mínútur upp á Sushi Samba. Ég náði lestinni, ég bjóst alls ekki við því, þannig að ég er núna bara að bíða eftir að við lendum. En ég er sérst komin í leigubílinn til allt var að ganga upp eitthvað svo frábærlega og ég er mjög hamingjusöm með það. Þegar ég er búin að gleyma að ég er að kera vinstra mín. Við erum að fara að borða með þetta útsýni. Það er ekki aðslægt. Það er enginn að gefa mér aðtyggju. Mér finnst þetta ekki aðslægt. Yeah, thank you. Það er komið föstu dagur. Say hi. Ok, ég er búin að vera rosalega lélega að vlogga. Kolla, Agga, Edda, ógæslega sætar. Og þetta er átveitir sem ég er að fara að vera í. Ég er í svona skiltu. Ég er ekki máluð, ég lofa. Ok, við fórum sérst í búðina þann. Þær fór allar í gær þannig að ég var svona catching up. Og þær allar kefti sér gert svona sneiðamat, svona brauð og eitthvað svona til að setja nú brauð og hljóðum. Ég kefti með parmesan pasta og Edda mamibaunir og hefði niðurskorið mango. Ok, gef ykkur uppið að mér. Við erum að leggja á stað á festivalið og þá sé ég að miðarnir sem ég er með eru miðar á Chicago söngvökin í London. Ég tók vitlausa miða með mér út í London, þannig ég þarf að bíða ein í röðinni í einhvern tíma og redda í. Þannig að... You're so cute. Thank you. Ok, málið er að ég er komin hérna í Boxerface unlocking. Og ég er að redda þessu og vinkonum mínu er komin inn en þetta ætti að vera ekkert mál. Þannig að stay tuned. I need to see them hands up from the back, side to side. Shout out to my dog Chris Brown. Ég veit ekki hvað er flash. Sorry að þessi flash. Sorry að þessi flash. Ok, við erum sérst að labba hérna út úr svæðinu. Ég og Edda, Edda sagði hæ. Hæ. Og við erum að labba út, fengum okkur pítsu, fengum okkur krab.
og verðum að labba út á sléttum vegi og ég datt svo fucking illilega, ökklum minn gaf sig bara, ég búin að biðja þetta gerist, ökklum minn er svo fucked up, ég veit hvað ég á að gera, ég veit að ég á bara að labba og kæla, labba og kæla, labba og kæla. Ok, það sem sagt komin dag 3 og stelpurnar eru farnar á festivalið, ekki ég, as you can tell. Afsaki draslið í kringum mig, við erum 7 stelpur saman að djamma í 3 daga, þannig getið þið nú ekki verið að búa stöngur og hreinu. Sem sagt í gær, eins og við sáuð, þá datt ég illilega og ökkur minn bara fokkaðist upp eins og bara segir og fallir íslensku. Þannig að nú er ég hér og ég ætla að reyna að bíða eins og sjá Þetta er lappið minn. Ég tók sko bara heilan snúning, þetta var mjög skrítið. Já, ég ætla að reyna að ná mér smá út því að það eru orðrómar það að Drake eigi að koma og svo leis. Þannig að ég ætla að ná Drake bara og það ætla að stelpina bara að standa með mér á einum stað og veist, horfið ég og sílum og sjáðu sóluna þarna, það er engin sól hér og já, þetta er það sem ég notaði til að balansa myndavélinni en það er sólarnar uppi